bola mo, bigay mo po. Malakas ka doon. Wag ganun lubog. O yan, mabagal na yan. Dalawa na. Body! Good. Rick ka pa. Rick ka pa, Rick. Yan na. Dalag. Oh, shooter. Pass. Natin. Oh, di guys, big side. Walang pa. Ay, tawagan. Yan na. Lalim lang kita yan. Dalawa lang. Oh, yung shooter. Ilan naman dyan ang shooter. Oh, libre na shooter. Yan, ang galing. Baba. For Mateo. Di ba na? Lakad na kabantang dyan. Nine minutes. Ulit. Ibabaw kita. Ilalim at gitna. Sarado batang. Taas lang. 22. Says our referee, Tama. Batang pesto. Nice, batang. Nice. Gitna, ilalim lang yan. Marami sila sa gitna. Marami na sila. Taas lang, pre. Taas lang. Who's foul number 24. Nice, batang. Second personal foul on Bong Gabriel. Two shots for Roderick Bueno.